Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabaligi tinaisayangkat ng operasyon da Joy kan Kevin. Iti sabalya bangir, nauram ti pasdag apagtrab-trabahuan ni Jonalyn, kat aksidente a nauram ti rupana. Iti may sangal daw, nagsabat da Kevin kan Joy, iti may sa restaurant. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Retoke, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Flowers and chocolates for you, beautiful lady. Thank you. Itala nga damang sagot kanyang itikastoy. Pasensyan no dito yung restaurant tinang tadak. Saan ko ngamin nga amuno sa dino ti balayo? Mabalin ka dito o may pumasyari di balayo. Apay ko maapasyaram ti balay mi. Ha? Sikat yung may kupasyaran di balayo. Ha? Medyo adayo ti balay mi ditoy. Ngam kanayo nak ijay grocery mi di taigid ti crossing. Lola, nastrakyo ka din ti grocery iti asidag ti crossing? Idi pa lang tinaudi nga ipapan ko ijay. Kanayon nga adu ti tao. Iso nga ijay babasit a grocery ti papapanak tapno basit ti tao. No kasta, dakkel da a grocery, Lola? Wen. Idi kat agnagan iti sali ti mangiman manihar. Ngamita, jay anak na kano ti simmublat. Ningata Joy ti dakdakamatan nyo, Lola? Saan ko nga amo tinagan ti simmukat? Apay ka di. Adda na am-amo ka na pintas sa babae. Kat iso ka no ti mangiman manihar iti dadya a grocery, Lola. Ah, nakayawan ka iti dayjay a babae? Anyan to nga tan titsura tinapuuran a rupak. Apay nga iti pay rupak tinauram. Iti sakal ako man no imak. Nagkasangan. Sigurado lakit di nga ado timang katawa kanyang kapoy di kinalaad ko. Imbag lakit din da sana ka nabulag. Kat makitak pa itidalan ko. Malagip ko kat nga ron dagiti kinat katawak iti analaad at tao. Ita, siya kun ti katawaan da. Adumat kayam ti customer yun ditoy. Makadisturbo ak. Alaag langan ti ustong address mo. Ta umayak to igibalayo. No alaam ti address ko, di awanan ti address ko. No kayat mo akit pagbalinan ta amay-may sa ti address ta. Kasano ko mamay-may sa ti address ta? No umanugot kay ti adda iti panunutan riknak. Agbalin amay-may sa ti address ta. Kasano ko ma? Madamag ko man, anya ka dito trabaho. Saan na nakabaalan ni Lolo nga imanihar ti asyendana? A pinamulaan da iti unas. Siya kon ti mangiman manihar. Amuyo ka dito hasyenda na mulaan ti unas iti asidag, mami. Kukuhan sa ti agnagan iti Pedro. Nga magkabaw sa kanon. Apo ko na ti simmukat. Isupa iti mangitultuloy iti pagaramidan iti asukar. No kasta, adda pa'y pagaramidan da iti asukar, mami. Kasta mo ti damag ko. Nga iti sabalin samot a probinsya ti ayan ti pagaramidan da iti asukar. Apay anadamag mo, iha. Jay agrayo kanyak. Kat iso kano ti mangiman manihar iti unasanda, mami. Ha? Nataor siguro. Tanataor mat nila kay Pedro. No sa anak ang nagparitoke, amakan no dinak kayat, gapo iti kinalaad ko, mami. Saan mo alagi pa ti kinalaad mo, iha? Tinapatag,
kat nasaya at ti kababalin mo, kan nabaliwanan ti langam. Damag ko man at ibabayan ang katawa kanyak kapoy ti kinalaad ko. Kat may sakarag ti nauram nga empleyado. Sa dino aparte ti bagi na tinauram. Ti kanuro pa na lola. Ah, Masigurado ka nalaadan day dyan na pintas. kasla nagbaliktad nga rod ti pasamak. Sika ti timmaer. Idinto ta iso ti limaad. Ha? Ay, wala niya. Kasla kastangag parso, lola. Saan lang akasla? No dikat talaga akasta tinapasamak. Agkita kami pa nga ta? Ang mga no din akong mabigbig no agkita kami, lola. Asino ti kuna ni Kevin adi na mabigbeg? Ti kano babae anang katawakan kwa na. Ang madamat na itulong dayjay a babae itibiyang ni Kevin. Anya ko mati na itulong na. Kat inuyaw na kat nga rod. Dayjay sama tinaudi ang uyaw ka ni Kevin. Isuanapan kayo nagparitoke. Ha? Oh, wen nga agpaiso. May sa akarit itibiyang ni Kevin dayjay ang napasamak. Uray agkabaw ti asawak. At damot dagiti gondaway anain-siriban dagiti ibagbagana. Saan ka di apod no timbagak? Awan! Pudno! Kanayon mat da a Kevin dito'y balay. Sinong batam ka din, iha? Plano kasong batan, Daddy. Saan kayo kadi ngagkadkad? Oo, apay ko mga agkadkadak. Kat saan mo ta siyak ti makirelasyon? Kunak nagpili kayo pa iti para kanyak, Daddy. Sika ti rumbang agpili. Ta sika mo ti makirelasyon, iha. Agyamanak, Daddy. Nadamag mo ka din no anya ti trabaho na? Iso kano ti mangiman-manihar iti asyenda. Kan pagaramidan ti asukar ni Lolo na, Daddy. Idi pimintas ti anak ta. Makamanugang tansamutin. Anya nga rod. Karbungan na mo't dayta. Adaan mo't iti husto nga edad. Adan to apo ko ta. Adan to ubing dito'y balay. Ubing adagos? Di mo pa'y mo no agkatuluyan da. Agar-aram pa'y laang jay tao. Awan papanan na no di kastamot lang. Aram pa ita, intun kuan, asawa. Sa bagay, makita kat napod nun samot day dya lalaki, akanayon nga umay dito'y balay. Kasta nga ro ti makita, iso adinamag ko iti anak ta, no sinumbatan nan ngam saan kanupay. Ay, no sana pimbintas ni Joy. Jack amo, no kayat pa'y jay lalaki. Lolo, apay alin no katanyo matan tinangina at chocolates ang nakadiso iti amay tinangina asabong. Maapay ko man nangina. Kaya't ko nga ron akanain. Isagot ko kumanay tayo iti balasang. Ay, adda nga tamayat matkan kaabalasang apaok. Katno kasla ka kurarap night. Laisan da kalaang baraok. Nalipatan yung samat ang nagparitoki ak, Lolo. Natairen to'y apo ko yo. Hangam saan mo to ang mailamang, ta saan aday tatipod no alangam. Oray at nasukatan ng Lolo. Iti kaano man, saan to ngagsubli ti sigo da rupak ta si mabalin. Mala, agtal na ka nga ruden takanak manday to'y at chocolate. Sumbatan na mo na, Joy. Nabayagan nga agun-unno yakin ka. Awan ka diti panagayat mo kanyak. Anya ka diti kayat mo nga isungbat ko kan ka. Uwan ko namon tamayat kan.
Ala ka din Maikarim ka di, adi nakalukwan, Kevin. Ikari, patpatgek ajoy to'y biyag ko. No di naksungbatan, agbalin analidem ti lubong ko. Awan na pulos joy iti biyag ko. Sige man laangan, sungbatan kan. Husto ka di tinangag ko, sungbatan akon. Wan ko naklangarudan. Agyamanak, joy to'y biyag ko, ta sinungbatan nakmatlangan. Ay ayaten ka unay. Apay akinnan mo ti isagot ko man ni Kevin at chocolate. Indon kuan ibagamanen anasakit ti tiyan mo. No pasakitan na ti tiyan, apay nga isagot na iti balasang. Tapno ang sakit ka di ti tiyan na. Ay, nagrigat kalakit din akasasao, Pedro. Narigat ko nam. Ngam apay nga ron nga umay kamakisarita kanyak. Ay, apay ano daduma kat nasaya at mat no kasasao ka. No daduma, saan nga ti isungsungbat mo? Ay, andan sa kabkabaw mo. Tila di mo masasao. Ay, tasyak paikit din ti adakabkabaw na. Di ta ka man laengaan. Pimanawan ti adakabkabaw na. Ay, kaasimat. Tadi na mo, tilablabidan na. Oh, kubustan, amiga? Si kamot gayam, amiga. Ada ka gayam ditoy. Ipakamok gayam kan ka, nga adan kaayan-ayat ni Joy. Kasta ka di. Napintasan ni Joy. Iso asaan nga imposible ang maaddaan iti kaayan-ayat, amiga. Numan makiasawa, may sakaaninang amiga. Makitak to ti agbalin a manugang mo, amiga. Awan, amiga. Agkumare tanton. Sika ti kang runaan apang ibagaak inton madano. Adda akon iti balay ni. Naglaad akon. Sino pa iti mangawat kanya iti trabaho? Kat kastoy kumatan. Amo kung tirik na dagiti kinat katawa kat at tao. Madigayam ti managuyaw. Tanasakit itirik na ti mauyaw. Malagip ko gayam, amiga. Adamot pasyente at taga ditoy ngam nalipatak tinagan na. Malagip ko laang at taga dito'y matdayjay. Sa bali laang a barangay. Sino nga ta? Di mo ka di malagip ti apelyedo na? Saan nga rod, amiga? Tilaang lugar na ti malagip ko. Ngam agduma kayo iti barangay. No nagparitoke, kaya't naasawan nga damat mabalinda. Wan, amiga. Narigrigat pa iti naoperakan ko, ana. Tatulang tinabawasan kan kwa na, amiga. Kastagayam, amiga. Adamot gayam taga dito'y ili tayo, anaritoke. Kuna ni amiga Doris. Kaam-am mo kini nagkita kami itay di simbaan. Ha? Adda ka di mat nalaad, nga adda mabalin na ditoy? Iti sabali kano a barangay. Ngam dito'y kano nga ili. Nalawa mo't ngamin da ito'y nga ili, adwa barangay. Wan bakit di? Kaslaman entrisado ak amangam mo. No asino ti pada ni Joy ang nagparitoke. Apay nga interesado ka. Kaya't damat siguro ang mabaliwan ti langada, no nalaad da. Wan bakit di? Ala, lipata mo dayta. Di mo mo't siguro am mo no asino man dayjay. Mga sawa ka kadain, Kevin, baraw. No umanugot lakit diti kaayan-ayat ko, lolo. Ay, imbag ano na pintas ti maasawam. No nga kaslakan ka, ay day talakit din.
Apay ka niya kanayon yung ay palagip titsurak idi. Saan nagpay ngamin nga agkabaw, apaok? Saan ko ang malipatan tila nga tidungdung wag nga apukaw? Uray nalaad. Nilulumot. Imbag ta saan kayo ngagkabaw ako nayo? Awan ti puli tayong agkabaw. Isumot lagayam saan kayo ngagkabaw, lolo. Kahit ang mga noo mo na kapay ang agkabaw nga mitisya. Ha? Kuna ni Kevin nga kita kami di ta restaurant. Naarkosan iti sabsabong ti ruangan. Kaslaawan tao iti unad. Umunagak man. Wow! Nagpintas ti pan nakaarkos ti restaurant. Ngam, awan tao. Diyala ang may sa alamisaan. Adda nakasagana a plato kan baso. Naarkosan iti ado asabong. Nagpintasan? Agpatuloy ka, Joy to'y biyag ko. Anya ka di daytoy, Kevin? Binayadam ka di ti restaurant tapno dua talaang? Araminig ti amin para ken ka, Joy to'y biyag ko. Apay nagparintumang ka. Will you marry me, Joy? Nagdakkel ti bato na asingsing. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ritoke. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.